engaku ringo mavoko Afrika-Dzonga nhlekani ka nhlekani mingisiromukela lona FM na ku hlekanisa ku ringa ngisela leswi ko eka nhlekani lo namuntlha ku ri ra vunharhu siku ra 21 ra n'hweti leya ya Mudyaxihi ra 2025 i Africa Month hi yo mhaka hi ra vuntlhanu hi vutisa xivutiso xa ku loko hi ri maAfrika hi kutani hikokwalaho ka yini hi languteka ku ngeta hi rhandani xivutiso xa ra vuntlhanu wo tshama ri endla hi ta twa ku khomeleni ka mhaka yeleyo va African National Congress laka Capricorn District va tshama ntshamo wa vona namuntlha na munduku kambe swi tikomba ngeti ku na hoyi ta bula na vona hi to kahle ku endleka yini hi mhaka yeleyo kambe ke hi ta sungula a New Forest a New Forest na hi hala ka va amukelani Dlamini se hi ta va hi ri kwele hi twa ku New Forest ku endleka yini na wena u ta hoxa xandla eka mhaka yeleyo andaka leswi hambi ku ri mhaka sweswo mingisiromukela lona FM 10 minute ntsena ku bela awara ya 12 laha ka hafu ku bela awara ya 12 ta va kha hi bula mina na wena hi twa ku na timhaka ta loko hi kha hi languta timhaka ta vukorhokeri namuntlha hi languta timhaka ta magondzo lomu aswitandini hikokwalaho ka yini magondo ya nga ri ku khuleriweni hi ku vona ka n'we lomu switandini vanhu va rila na timasipala ni tshemba ku va ta nghena va hi byela ku va tsandza hi yini ku khulela magondo eswitandini hi ndlela yaleyo kambe ke yin'wana mhaka leyi lavaka ku vulavula hi yona i timhaka letiya ta mpimanyeto lowu nga languteriwa hi mahlongati sweswi awara ya 2 na Holobye Enoch Godongwana va Economic Freedom Fighters van'wana va nge kahle tshika ntirho tatana Godongwana nga swa mihlupha silese wena u ri yini u langutela yini ka ntirho wolowo ke hi ndlela yaleyo ku na ku chava ka ku ongete vatirhela mfumo mintwanano leyi nga twananiwa ku nga tlheriwa ka yona van'wana va ku hayi kumbexani timali letiya ta 370 ti nga herisiwa matitwele we wahi ku ongete ku na van'wana va nge hayi futhi yona yi pfuni nchumu van'wana va nge ya hi pfuna se ta va kha hi langutela yo mhaka laha ka xikarhi ka hafu ku phela awara ya 12 ku fika awara ya 1 ivi loko vuya mahungu ya misava hi bula na ANC Limpopo kambe hi kha hi languta ka xifundza lexi hi nga ka xo xa Capricorn hi twa ku va ri yini vona timhaka ta mintshamo ku ongeti ku na ku kombetelana hi tintiho van'wana va ya khoto van'wana va tlhaveriwa timovha sweswo swa ku taniya se hi ta va kha hi twa mhaka yeleyo hi ndlela yoleyo a hi ku tumingisiro wa mina 0860002543 kambe a hi sunguleni laha Somerset ile New Forest ku nga ri Somerset kambe ya New Forest hi nteri hi laha hi lava ku bula na Khoza la Khoza va lava ku ta hi nyika xifaniso va suka ka huvo ya vufambisi bya xikolo ongeti vadyondzi a va le ku dyondzeni la xikolweni lexi kambe xiphiqo i yini Khoza i nhleka minjhani hi pfukeli minjhani na na muhumelerisi na vaakatiko va New Forest na South Africa hinkwayo ni byeleni Khoza ku endleka yini xikolweni xa n'wina swi endleke swo talanga na vaakatiko ku ve na thichara loyi a nga heriwa ku ve na thichara loyi a nga huka hi malembe loko ma fikile thichara a huma xikolweni so i thichara ra le ka grade R leri class ya grade R ku ya hi Department of Education a yi pfumeli leyi tshama yi nga ri na thichara so ku endliwe ti-business procedures hinkwato ta ku kota ku hayara a thichara ri kumeka ku shortlistiwa ku advertise post ku shortlistiwa ku ya ku nghena ti-interview ri kumeka thichara ka advert leyiwani a mi te mi lava thichara ra muxaka muni ku lava ka thichara ra le ka grade R na diploma na above diploma and above okay so we kumeka thichara na diploma andzaka 2 months kumeka ku thichara a ri holi hi vuye hi so SDB ya ka district ya inquire ku thichara swi endla njhani ri nga holi lexi va nga hi hlamula xona va hi nyike papila ra komba ku thichara a nga qacheki hikuva ka grade R va lava thichara loyi a nga na B.Ed so hi vuya ku sungula ku va na ku kokelana vele hi nga swi twisisi ku thichara ri qachiwe njhani ri nyikiwa na preliminary offer papila leri ra appointment amakumu papila leriya ri tlheriseriwa ndzhaku xilungu va ri ku revoke va revoka papila leriya kambe ri revokiwe endzhaku ka loko n'wamimi ya vutisa ku hi ni ndhawu ku nga ri ku nghenini mudende la ka mudyondzisi loyi
adzakafere se loko va ri revoke va ri xivangelo yini va xivangelo va ri ka grade R teacher loyi a fanele a nghena ka grade R i fanele a va na B.Ed leyi wa hina a nga meet ti-requirements ta laha ka grade R i fana va na B.Ed loko a ri ka grade R leswi ni nga pfumelelanaku na swona kambe kasi thole hi mani i thole hi vona lava department lava nga meet ti-requirements vo lava va nga meet ti-requirements se ivi n'wina mi ndla yini hi ku ni twa va ku a ku le ku dyondziweni xikolo sweswi swi fikele laha ka ku na mathicara ma yi nghenelela mhaka leyi va endla go slowly ku ya hi voho na vo a swi va fambeli kahle mathicara hi hetelela hi vona ku vana a va safe loko ku ri mathicara a va ngheni titlilasini laha hi nga vita vatswari hi va hlamusela ku la xikolweni hi hlangana na mhaka ya muxaka lowu se go slow leyi a yi ondzisa ku yini ni vula ku loko mi ku va endla go slow n'wina mi teka xiboho xa ku vana va nga hayi hikokwalaho ka yini mi nga tekanga xiboho xa ku ya ka ndzawulo mi ku heyi vatirhi va le ku tirheni laha se hi ye ka nharhu ka ndzawulo sweswi karhi hi vulavulaka namuntlha hi 2:30 hi ta va hi karhi hi hlangana na yona ndzawulo yi ta kota ku hi hlamula futhi ku humelela yini hi ku amakumu ka koho hi ya hlangana na ndzawulo hi ku ri ti-16 a second lava nga hi byela swilo sweswo swa ku a nga na diploma hi ya hetelela loko hi vuya hi fika hi endla vulavisisi hi kuma ku thicara leyi diploma i na yona ku swilo swa koho a swa ha twisiseki ku sunguleni va ti a nge tirhi a nga ri na a nge tirhi a ri na diploma sweswi jikijiki a nga ha ri na diploma ku ya hi vona so loko ku ya hi vona i mani la mi va mi kha mi vulavula na mani ka department ka department a hi vulavula acting director va ri i Mkhomolo loko mi ya hlangana na vona sweswiwani mi ya hlangana na vona acting director sweswi loko ya hlangana na vona namuntlha ya fast ya hlangana na vona acting director okay nice fambani mi ya hlangana na vona vi hi kota ku vona ku hikokwalaho ka yini va ta mi nyika nhlamulo ya njhani vona acting HOD hi twa ku swi fambisa ku yini hi ndlela yaleyo kambe mhaka ya ku va vana va nga yi xikolweni mhani yimi na yona swi vula ku tanihi SGB mi fanele mi ringanyeta ku na hambi mi kha mi ringeta ku pfuna mudyondzisi luya ku timfanelo ta ti nga kandziyeriwi mi nga vi mi kha mi kandziyela na timfanelo ta vadyondzi ku va nga yi xikolweni na swona inkomu hayi swi ta lunga mi ta swi vona mi ta vona swi ta tshamiseka sweswi nga fika kwala ntsinda laha swi tshamisekile hi makumu mi ta vona swi ka swi khuluka kwala kambe mani vito ra xikolo Ntikaniso higher primary school xi njhani xona xi na miako ya kahle kwala New Forest xikolo lexi xi akiwe kahle vana va dyondza ku hlayisekile ko va xiphiqo xexi hi nga na xona ntsena xi saseke ngopfu xikolo lexi xa hina no a khetsa swinene akiwe kahle hikwaya ku na lexi xi hi karhataka ka nkarhi wa sweswi ko va yo yeli hi nga na yona hi ku loko ku ri kumeni ndzawulo yi shortlist mudyondzisi wo ka nga ri wona hayi mana a swi twisisi ku va kha ku tirhisiwa ku yini kambe khensile cause hlayiseka inkomu mhlayiseka na n'wina inkomu hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM kusuka le a New Forest hi laha ku nga sungula kona timhaka ta so la New Forest i ndhawu ya kahle ne i ndhawu ya xiyimo xa le henhla laha i ndhawu ya xiyimo xa le henhla hala ka n'wene hi ko sungula laha vanhu va hamba va ya hlengeletana laha tliliniki va landza leswiya swa Wi-Fi a New Forest kambe hambi swi ri tani mi swi twile va ri voho va hlamala tanihi hi va huvo ya vufambisi bya xikolo ku hi fike njhani ka xiyimo lexiwani va ringeteni ku hlangana na ndzawulo ka nharhu hinkwako xikolo xi le ku dyondzeni kambe ku thoriwa njhani mara kahle hileswaku i van'wani va nga ntirhweni i van'wani va tlelaka entirhweni hi ndlela yaleyo tatana Gerald Sambo va ndzawulo ya dyondzo ya masungulo hi bula na vona sweswi kambe hi nga siya ka vona a hi sunguleni hi hundza la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona
Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM akomandlela tatana Gerald Sambo ba imikulunga ku bula na yena kusuka ka ndawulo ya dyondzo ya masungulo a Mpumalanga a ska varangeri bya MEC Kathy Dlamini indlela le Sambo inhlaka inhlikani kalanga inhlikani ka vayingiseri hinkwavo va Munghana Lonene FM mpikaniso higher primary ku xikolo xa kahle swinene la New Forest kambe kusitwala ungete kuna xiphiqo mi thole munhu mi tlhela ku nga thoriwangi ku endla ka yini inkomo haxi leswi nga swi vulavulaka nkarhi na sweswi tanihi ndzawulo ya dyondzo i ku process leyi laha yi nga feyilaka yi feyile eka xikolo loko xikolo xi ta va advertise post liya ya thichara le ka grade R laha xikolweni lani hi ku ya hi gazette leya 596 ya National Qualification Framework Act number ya 2008 yi vula kahle ku mhaka ya ku fambisana no professionalize early childhood development tanihileswi va ku kandziyisiwile leswaku hi ku ya hi tiko ra hina ra Afrika-Dzonga vana lava nga le ka ti-grade ta le hansi va na ti-challenges to ku hlangana loko mhaka ku kote ku va ku hlaya ni swin'wanyana leswi swi vangeke leswaku ku va na ku va hi professionalize ngopfungopfu eka grade R ku va thichara loyi a qachiwaka swi lava a va ri na a B.Ed ya grade 1 to 3 loko hi langutisa ti-qualification ta thichara leyi xikolo a xi lava ku mi thola hi kume leswaku a nga qualify hi ku ya hi gazette liya ya volume number 596 leyi vulaka leswaku ku ya hi mahlweni mathichara lama faneleke ma nghena eka grade R swi lava leswaku va na yo B.Ed ya grade R to 3 tanihiloko hi swi vonile ku va koho van'wana lava already lava va ri le ka system hi ku ya human resource development hi vele va hi ku kongomisiwaka leswaku swa laveka leswaku ku va ni ndlela ya ku va hi nga endla memorandum of understanding na tiyunivhesiti leswaku va kota ku va va trainer va upgrade ti-qualification ta voho ti va le ka B.Ed ya grade R to 3 ene leswi hi vulavurisanile ni SGB hi tlhele hi va tsalela xikolweni loko se va submita swibumabumelo swa ku va thichara la ta thoriwaku hi ku ya hi gazette leyi a swi nge vi possible ku thichara yeleyo a kote ku va a qacheka ku loko se hi lava ku ta cheka hi faka ti-qualification ta eka system ya khahlela automatically loko a nga qualify hi ku ya swipimelo leswi nga vekiwa swa thichara la faneleke a dyondzisa ka grade 1 to 3 loko ha vulavula nkarhi na sweswi ta hlangana ni vuhosi va ringete ku va va nghenela ku va hi lulamise xiyimo lexi xi nga kona exikolweni leswi swin'wana hi nga swi langutisa hi mhaka ku hi ta langutisa tindlela to karhi ta ku va na hi thichara loyi hi mi pfuna ku ka mathichara kumbe ti-practitioners leti ti rhumelaka eka ti-universities laha hi nga ni swipfumelelano ku na hi kota ku va hi mi faka leswaku ta kota ku va upgrade qualification ya kota ku va na this B.Ed ya grade 1 to 3 ni tshemba ku ka vulavisana ka hina namuntlha ni vuhosi xiyimo xi ta vuyele xitshamweni xin'wana lexi hi nga ta xi langutisa hi mhaka ya ku hi nga va pfuna njhani ku va na lava va nga nkarhi lowu nga va lahlekela va kota ku va va khavhara content lava nga swi koti ku va va yi khavharisha kambe hala ku tlhela hi vula ku xa nkoka eka hina ndzawulo a hi ku va nkarhi wun'wani ku va na ku kokelana kambe xa nkoka hi ku loko ku ri ku na leswi kalaka swi nga fambeki kahle tindlela ta ku vulavurisana ni ndzawulo ya dyondzo ti tshama ti ri koho a hi tshama ku va na meeting lowu va nga wu kombela hi ku ya hi xiyimo lexi ndzawulo ya dyondzo yi nga swi koti ku va yi hlangana na vona kambe ku va ku pfaliwa exikolo vana va nga yi exikolweni swilo leswi hi khomaka eku vava swinene ngopfu hikuva vana va hina va lahlekeriwa hi nkarhi ene hi ndlela ya rirhandzu leyi va endlaka hi yona hi ku hi va hlamuserile va tlhele va tsaleriwa laha xikolweni ku tlhela ku kombisa ku hi kwihi lava nga endla xihoxo koho lani hi kombelaka ku a hi hlanganeni hi vulavula hi kote ku lunghisa xiyimo lexi hi ya mahlweni ni mi twa kahle kambe a hi pfuneni ku twisisana ku ni twe muku loko mi va tsalerile va xikolo kambe hi ku ya hi leswi hina hi nga na swona mudyondzisi loyi i thoriwile mudyondzisi loyi na appointment letter mudyondzisi loyi tirhe tin'hweti tinharhu mudyondzisi loyi a nga holangi ni vula ku hambi vo ku na swin'wana a swi fambi kahle swi nga ze swi kombetela ka ku ndzawulo yo hi yoxe a yi fambi kahle hi ku xihoxo xa muxaka wolowo xi endleka njhani hi ku kusuka ka shortlisting interviews recommendation appointment letter sweswo I think leswi nga swi lulamisaka i ku a ku nga ri appointment letter leyi
a yi humesiwile kambe a ku ri offer letter leyi fanele ku loko ku ri ku yi offer letter swi lava leswaku a yi accepta then a kota ku va kuma final appointment letter leyi nga ta va yi sayiniwe hi head of department. And xin'wana lexi hi faneleke hi xi tisa hi mhaka ku ni loko offer letter u yi kumile ya hlamusela swa ku loko ko va na swin'wanyani kumbe swi nga taka tanihi swirhalanganya kumbe leswi department yi nga kota ku swi kuma leswi endlaka ku va nga yi mahlweni ku va kota ku appointa va nga swi kota ku va nkarhin'wani offer letter yaleyo va withdrawa hi ku ya hi nawu lowu nga vekiwa Public Service Act. So leswo ndzawulo ya nikiwa mpfumela ku loko ku ri ku na leswi mi swi kumaka ku a swi tshamisekanga. Xin'wana lexi hi faneleke hi xi twisisa i mhaka ya ku timhaka ta ku va ku qeqeka mathicara hi xitalo ti delegate ngopfu eka circuit manager laha ku va kota ku va manager ti-process ta ku fana ni teleto kambe laha hi vulaka ku hi ku loko xikolo xi advertiser post liya va endle mistake ya ku va ti-requirements leti va nga ti faka laha va nga ti nga fambisani ni leswi nga vekiwa tanihi gazette leyi ndi yi vulaka ya volume 596 kambe xin'wana lexi hi xi kandziyisaka i ku thicara leyi ku vulavulaka hi yena eka nkarhi wolowo a ku ri nkarhi lowu a pfa a pfuneta laha xikolweni kambe ku nga ri process ya ku va nkarhi n'wana se department a yi mi thorile kambe a ri le ku pfuneteni laha xikolweni ka ku ri ni xilaveko xa thicara ka grade R. Leswi nga swi endla tanihi ndzawulo ya dyondzo ku vona ku vhele ku ni nkarhi lowu a koti ku pfuneta laha xikolweni district yi tsalele head of department yi kombela ku a va mubadali ka tinyangha leta timbirhi leti a ri karhi a pfuneta laha xikolweni kambe leswi nga swi endlaka tanihiloko nda ha vulile i ku hi ta langutisa ku ka ti-program leti hi nga na to ngopfungopfu memorandum of understanding leti hi nga na ti-university ya North West leyin'wana hi lava ku hetisa ni University ya Limpopo eka group ya ti-practitioners leti hi lavaka ti-professionalize leswaku na va na grade va B.Ed ya grade R2 3 na hi kote ku va hi mufaka kote ku va famba ta kote ku va upgrade qualification ya leswaku ta kote ku va a swi lulamela ku loko ku huma ti-post na mitwa Sambo kumbe ti yimiserile ku n'wi pfuna kambe ku na swin'wana swi fambi kahle ka ndzawulo ya n'wina Sambo hi ku loko ku ve munhu loyi a nga ringanelangi ku dyondzisa ku ya hi ti-qualifications leti mi vulaka tona hikokwalaho ka yini mi n'wi pfumelela a va hi ya pfunetaka a xikolweni i pfuneta njhani ka nga ringanelangi hikokwalaho ka yini ku nga tangi lava nga ringanela va pfuneta? Muhashi fana ni le ka tindhawu ta kuma swa nkarhi n'wanyana ku na thicara loyi nkarhi n'wana a nga va ka nkarhi n'wana a ye leave-ini kumbe i le ka maternity kumbe i le ka sick leave. SGB ya xikolo ya swi kota ku va yi identify munhu loyi a nga kotaka ku va nga nkarhi wolowo wa xinkarhana xelexo a kota ku va a khomela thicara leyi a kota ku va a pfuneta kwalaha xikolweni. A kha nga tivi nchumu Sambo a kha nga ringanelangi ku dyondzisa kwalano? I think i xihoxo Muhashi loko hi vula leswaku thicara loyi a nga tivi nchumu hikuva i nayo qualification and loko a ri na yona thoriwi i swi dyondzelile kambe xa nkoka hi ku twisisa ku qualification ya yena ku na a diploma ku na a degree ti-qualification leti a ti ringani NQF and hi ku ya NQF leyi lavekaka leyi nga vekiwa hi gazette leya volume 596 yi vula kahle leswaku swi lava na a B.Ed ya grade R2-3 kambe u va na diploma leyi a nga yi trainela ya ku va a nga dyondzisa vana va le creche. So hi ndlela yeleyo leswi vulaka swilo swa ku hayi ku a nga na yona qualification kambe qualification ya yena a yi n'wi pfumeleli ku va a nga koti ku va a kota ku va a tirha la ka grade R to 3 hi ku qualification ya yena hi ku ya hi ti-requirements leti nga vekiwa a yi qualify. Loko la ku langutisa hambi kwala ka department ku na lava lavaka a diploma ku na lava lavaka a degree ku na lava lavaka ku va ni masters kumbe va ni honors. Loko u ri na a degree kambe u nga ri na honors kumbe u nga ri na masters a wu nge swi koti ku qacheka hi ku loko va teka information ya va yi faka system automatically yi profile ku post yeleyo qualification leyi lavekaka i qualification ya njhani automatically system yi ta yi rejecta that qualification hi ku yi va yi nga fikelelangi ka swipimelo leswi nga vekiwa. So a hi vuli ku thicara leyi nkarhi n'wana a nga na yona qualification kumbe swi nga endleki nkarhi n'wanyana ni ntokoto wa ku va a nga dyondzisa a nga va a ri na ku ya hi leswi swi nga vekiwa tanihi nawu lowu nga vekiwa. Swi laveki leswaku hi tanihi ndzawulo hi tlula emilawu leyi nga vekiwa leyi vekaka kahle leswaku loko mi fanele mi vona thicara loyi a faneleke a dyondzisa eka grade R2-3 swi lava a va na yini qualification. So hi ndlela yeleyo hi vula ku
ku kombisa ku na yena swi vona ku swa laveka leswaku na yena loko ku huma ti-position tin'wana leti nga ti ri ko a kote ku va na yena ka van'wana tholekaka hi ta langutisa ku a swi nge koteki ku ka memorandum of understanding leti hi nga na to hi kote ku va na yena a joyina ti-group letin'wana leswaku a ta yi kota ku va kuma B.Ed ya ku va yi n'wi pfumelaka a nga dyondza grade 1 to 3. Tatana Nsambo a ni ku yi ta heta sweswi kambe swa ni tikela ku mi heta ni nga mi vutisanga xivutiso lexi landzelaka kambe ni pfumeleleni ni sungula ni teka tinhlokomhaka leta mahungu. A hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Ntiyiso mingiselo Munghana Lonene FM ni khomeli a hi fanele hi nghena ka xiphemu xin'wana xa nan'wanako kambe ni twa ongeti a hi se basa kahle na Tatana Nsambo kambe yimani hi basisa na vo hi ta va chucha hi ku na vo ve le ka swin'wana ve nge le ku swi endleli vo lo tinyikanyana xinkadyana xexi xa ku va ta kota ku va va bula na hina. Tsundzuka mingiseri va ri ku na nhlengeletano leyi nga kunguhatiwa namuntlha laha ku nga ta voniwa ku yisiwa ku yini mahlweni mudyondzisi loyi a khumbekaka i ta pfunetiwa ku kumbexana nga nghena ka ti-program teti va nga ti hlamusela. Na mina loko ni ku a nga tivi nchumu a ni nga vuli ku a nga tivi nchumu yena tanihi mudyondzisi kambe a ni vula ku loko ku ve mudyondzisi loyi a nga ringaneli ku a thoriwa ka poso leyi hikokwalaho ka yini a ringanela ku va a khomela ma yi va mhaka kona na ku leswi mina ni swi tivaku hi timhaka ta tidyondzo i ku loko sweswiwani mina no ya ka study leave kumbe no ya ka accouchment leave a ko lavalaviwa munhu ku a xitandini kumbe kwala ndhawini va ku a tila a ta khomerile ku huma poso yi aplayiwa va ku substitute kumbe sweswiya ivi munhu a va ri na swilaveko leswi swi fambelanaka na ntirho lowu lavekaka. Se swi laka lava wani a ni swi tivi ku mudyondzi lava a va khomela hi leri nge yini loko ku ve swilaveko swa va swi fiki kambe lexi a ni lava hi hetisela hi xona Tatana Nsambo i ku n'wina mina mudyondzisi loyi a kha pfuneta mi lava ku n'wi upgrade i mahungu ya kahle yalamo kambe ke xivutiso ku ta va ku sweswi miri ku tsariwe papila ri ya ka district kumbe ri tsariwe hi district a ni swi tivi ri ya ka kambe ri ya ka HOD kwala ri nga tsariwa ri ya koho ri va ku va ta n'wi hakela va lava ku n'wi hakela hi rate yihi na so lava va nga endla xihoxo lexi hi ku loko mi nyika munhu offer a ni tshembi ku mo tsala papila mo ku offer na hina va hi nyika ti-offer endzhaku loko va langute swin'wana ku ngo va swin'wana va ya ku va ya swi hlela ku ya mahlweni loko xiyimo xi ri tetani lava nga endla swihoxo leswi hinkwaswo kusuka kwele sekete ku fika la namuntlha swi nga koho mi endla yini hi voho a hi buleni Nsambo. Mahashi maybe xin'wana lexi hi nga lava ku xi hundzisa ku va kota ku va community ya hina ngopfungopfu ya la Mpumalanga hi kota ku va xi tisa hi mhaka ya ku loko hi lava ku tsundzuka Early Childhood Development Function yi tisiwe ximfumo eka Department of Education eka Department of Social Development kambe leswi a xi endla ku yi tisiwa le ka Department of Education a ku ri mhaka ku swi lava leswaku hi professionalizer ku kote ku hi ku fikelela ku vanhu lava dyondzisaka vana lava hina ka grade R to 3 va va vanhu lava kota ku va qualifyile va tlhela va kota ku va dyondzisa hi ndlela leyi nga ta kota ku va vana lava va kota ku va twisisa hi ku ya hi research leyi nga va ku yi kombisile leswaku ku na ti-challenges to karhi ngopfungopfu ka grade R to 3 so leswi swi endlaka tanihi ndzawulo ya dyondzo hinkwavo lava hi nga va absorba from the Department of Social Development hi teke pfhumba ra ku hi kote ku va hi nghenele ka ti-memorandum of understanding na ti-university leswaku va kote ku va va qualifya va kote ku va qualification ya vo yi va upgraded yi va le ka B.Ed ya grade 1 to 3 a ni to lava ku hundzisa sweleswo leswaku kote ku twisisa swa ku hi kume already loko hi kuma lava va dyondzisaka nkarhi lowa le ka wa hundza a ku ri diploma leyi thicara loyi a nga na yona so xin'wana lexi hi nga xi vulaka swi ta lava leswaku vhele hi langutisa ku swi fambe njhani ku za swi fika laha swi nga fika kona tanihi ndzawulo kambe xin'wana xa nkoka hi ku va vutisiwa leswaku hambi hi hola ku endla yini hi nge swi koti ku va vhele thicara loyi hi kota ku because hi ti hi system yi ta n'wi khahlela hi ku qualification leyi a nga na yona i qualification leyi yi nga qualifyeki ku va ku ya hi nawu lowu nga vekiwa ka sweswi kusukela loko ku ta va ku professionalize early childhood development ku ya mahlweni mathicara lama nga ta qachiwa hi vuntshwa swi ta lava leswaku va ri na this B.Ed ya grade 1 to 3 grade R to 3 kambe lava nga le ka system already ku va hi kote ku va translate ku va mathicara
va qualifya as educators swi lava leswaku vhele va faka eka training hi leswi nga vona ku swi fanerile ku hi famba hi hlangana na tiyunivhesiti hi kota ku va ni memorandum of understanding wa va trainer va upgrade qualifications ta vona ti va pfumela leswaku va ni B.Ed ya grade R to 3. Se loko background leyi mi nga hi nyika yona ya hi pfuna tatana Sambo ngopfungopfu kwala ka ku va lo absorbiwa kusuka ka ndhawu leyin'wana ku ya ka ndhawu leyin'wana se twanani risisi lava mudyondzisi lava va loko va absorbiwi a va nga absorbi a ku ndleke yini a va lo absorbiwa loko ku ri ku va absorbiwini leswi se va nga ha ringaneleki ku ya hi REQV level mi endlisa ku yini hi vona a va ha tirhi tanihiloko ndi vulele ku na leswi vitaka leswaku ku na ti-ECD centers leti katsaka ema-ECD practitioners lava requirement ya ku hi leyi vulaka leswaku va fanele va ri na that diploma ya ku va kota ku va ti-ECD practitioners mara hi ku ya hi ku professionalizer emadyondzelo le ka grade R ku ya fikela eka 3 swi lave leswaku munhu loyi a va ka a thoriwa a kote ku va trainiwa tanihi thichara loyi a nga ta fika etlilasini a dyondzisa content yo karhi ka vana a tlhela kotana ku va assessa leswaku vana lava kote ku va va humelela ka leswi a kota ku va dyondzisa swona se swi lave leswaku hinkwavo lava a va ri le ka cohort leya le ka grade R to 3 swi boha leswaku va faka eka training yaleyo leswaku va kota ku upgrade ti-qualification ta vona ti va ti va pfumela leswaku va translate a va nge he vi ti-practitioners kambe ta va translate ku se i mathichara lava nga ta dyondzisa tanihi thichara un'wana na un'wana la dyondzisaka exikolweni swa hina kambe xivutiso a xi ku lawani a va lo absorbiwa loko ku ri ku va lo absorbiwa vumundzuku bya vona byi ri yini leswi va nga ringaneleki namuntlha hi leswi hi nga ta tshama hansi hi vulavurisana na vona tani hi ndzawulo mara loko hi vulile ku hi vonile ku swi fanerile ku na hi kote ku va hi mpfuna ku hi vumundzuku bya byi kote ku va byi tshamiseka hikuva loko ku ri ku ta va ni ndlela ya ku va hi kote ku va hi mi trainer hi ta mi faka eka group ya vanhu leyi nga ta va yisa emahlweni va trainer kambe swi ku ya hi ndlela leyi swi nga xiswona swi nga endleka leswaku yin'wana ti-ECD practitioners loyi ntirho a nga na wo kambe a nga ka a nga qualify ku va a nga tikumaka a qacheka a dyondzisa tanihi thichara la dyondzisaka grade R to 3 ku laha ku laveka B.Ed leyi yi va ka yi humaka na mitwa Sambo sweswo na mitwa vumundzuku bya yena loyi hi vulavulaka hi yena mudyondzisi loyi mi nga n'wi absorba a nga ri ku na yona RQV level leyi lavekaku ka grade R ku endleka yini hi yena i helela hi ntirho i ta emahlweni a tirha as an ECD practitioner eka ti-ECD centers leti nga koho hi ku va a ve koho laha xikolweni a swi vuli leswaku a nga qualify ku va a nga ha emahlweni a dyondzisa eka ti-ECD centers letin'wana leti nga koho kambe hi ku ya hi le ka hina tanihi ndzawulo ya dyondzo leswi swi vulaka i ku hi ta va hi nga endlanga kahle kumbe hi ta va hi endle xihoxo lexikulu ku va hi nga emahlweni hi ku ya muthora kambe xin'wana lexi fanekele xi twisisiwa hi ku ya hi Public Service Act hambi hi vula ku fositele ku hi nga muthora system yi nge pfumeli ku va hi appointa permanently hi ku a nga fikeleli swilaveko leswi nga viko leswaku swi lava na B.Ed ya grade 1 ya grade R to 3 so hi swo leswi swi va ka swi xirhalanganya eka hina swinene ngopfu kambe hi ni ntshembo wa leswaku hi ku ya ndlela leyi hi nga ta tirhisana na hi ta kota ku va hi mi pfuna ku upgrade ku ya emahlweni ta kota ku va qacheka kahle na ya dyondzisa tanihi thichara ka swikolo swa hina lava va n'we lavo ka va nga yi tivi milawu leyi mi kha mi ni byela yo hinkwayo mi endla yini vo swi vula ku mi thole vanhu vo ka va nga yi tivi milawu no swi ta lava leswaku hi langutisa hi kota ku vona ku laha ku va ka lava va nga fambangi kahle ku fanele ku tirha enawu leswaku ku va ni ndlela leswaku ku va ni ku lulamiseka ka xiyimo ku ya mahlweni so ndzi tshemba ku already district yi sungulile ku va nkarhi wun'wana va lavisisa ku swi fikelele njhani na swi nga fikela kona leswaku vamani va khumbekaka leswaku i yini leswi faneleke xi endleka eku va ku ya mahlweni ku va ku va ni ku lulamisiwa ka xiyimo lexi nga humelela hi ku xiyimo lexi vhele ekusunguleni a xi faneleke xi nga humelelanga kambe hi tlhela hi vula ku na xoho xikolo a xi endlanga kahle ka ku va xi advertise hi post liya va twisa kahle ku loko va faka i ti-requirements va nga faki ti-requirements leti faneleke ku va toho leti faneleke ti tirhisiwa hi ku ya hi swipimelo leswi nga vekiwa hi ta lava ku tsaka hinkwaswo leswo muhaxi ku va ni ndlela leswaku ku fanele ku va na consequence management leswaku emahlweni ku kota ku va ni ku lulamiseka leswaku mundzuku loko ku ri ku na leswi faneleke swi endliwa swi endliwe hi nawu ene vanhu va swi twisisa ku loko ku tlula nawu
ku na ku hakela ko karhi loku faneleke ku va ko leswaku swi nga yi mahlweni vanhu va endla hi ndlela leyi nga fambisaniki ni nawu. MEC Kathy va swi tiva swilo leswi. Hi ku ya hi report leyi nga tata because se ku ta sungula evulavisisi yi ta fika eka ofisi ya MEC wa education ku va mi hlamusela ku humelele yini leswaku ku ya vulavisisi lebyi nga va koho ku fikeleliwe ka xiboho xihi ku va ku ya emahlweni leswaku kota ku va ku lulamisiwa leswaku ku ya emahlweni swiyimo swa ku fana ni leswi swi humelele. Gerald Sambo va vulavulela ndhawu leyi dyondzo ya masungula Mpumalanga. Khensile swinene nkarhi wa n'wina. Hi khensile Mahashi mundzuku loko mi ndzi lava mi nga ni kumi Mahashi ni va nga balekanga laha bizana ta vuya ka n'wehe a ndzi tshama ndi mi balekela. Mi bale ku na siku rin'wana ni nga mi lava ni nga mi lava swinene mi kanukani fane mi vulavula Sambo se. A hi balekanga Mahashi a ko va mhaka ku a hi ri na G20 i ndhava laha yi ri koka province laha ndi ri ko a ni nga swi koti ku va ni nga yi hlamula foni ndi ve ndi humela handle ni tlhela ndi kumeka. Nemetweni Sambo khensile nkarhi wa n'wina. Enkombo to mina Khensa tatana Gerald Sambo ndlela se hi la ku vulavula hi timhaka ta ku ka ku nga hi nga korhokeri ngopfu ka switarata ni kume swivilelo swo tala ngopfu swa switarata lomu ku fambeni Mpumalanga North West Limpopo Gauteng leswi swi nga swa switarata leswi ku nga ri mapatu ya ku hlanganisa matiko se hi ta va hi kha hi famba hi sweswo ku mi vona ongeti ku nga ku ri yini xi kavanyetaka ka timhaka ta vukorhokeri bya muxaka wolowo loko hi kha hi langutela mpimanyeto lowu wu nga languteriwa hi ku va ri timasipala a ti le ka xiyimo xa kahle hi ku ya hi swiviko leswi nga le ku humeni mi va twile holobye Velinkosini Hlavisa va kha va kombisa timhaka ta ku ku ta fanele ku langutiwa na ku kumbexani timasipala letin'wana ta to ti hlanganisiwa futhi ku za ni ku ti hlanganisiwa futhi hi mhaka ku tin'wana ti hambanisiwile se ti hlanganisiwa leswaku ku ta kota ku va ku kumeka timasipala leti ti nga ta hetela ti korhokela vaaki kambe xivutiso ku ta va ku ri ku loko ku ve ti koho timasipala leti nga ta hlanganisiwa ti ta kota ku korhokela vaaki i ncini xi endlaku ti nga korhokeli vaaki loko ti nga se hlanganisiwa a hi fambisi yin'we 0860002543 kambe ke ni ta tlhe ni pfulela na n'we mi nga a New Forest loko va i ri New Forest ni ta ku nyika nkarhi wa ku va i ni hlamusela leswi i ti twisaka swona endzhaku loko ni ta va ni vulavule na mutshamaxitulu wa huvo ya vufambisi bya xikolo na tatana Sambo hi ndlela yeleyo handle ka sweswo a hi buleni hi le tin'wana mingiseri wa Munghana Lonene FM nongonoko ya Afrika wa vulavula twana la nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM a hi amukeleni n'wana mingiseri hi loyi nhlekani hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM nhlekani leswi nga ri munhu wa khongola ku vulavula ka Ndani cingani a hi kumeni n'wana nga ravala ku vulavula la nhlekani Hi pfukile Buthphet mjana. hi pfukile I Mshika la New Forest. yo mara mxika wa kona nga rhangala ku vulavula musi Ndi le ku vulavuleni ni ta va ndo biwa hi network. vulavula nitho Ka issue ya le mpikaniso Buthphet ndo hleketa ku circuit manager i fere ku endla ntirho wa yena hi ndlela ya kahle. Hikuva after advert yi humile ku fambe ti-processes hinkwato ku phikapiwe ankinga leyi nga koho loko se ku vutisiwa ku thicara a nga holi hi mhaka ya yini se ku ri koho ku vulaka nhlamulo ya ku thicara a nga qacheki hi mhaka ya ku i na REQV 13 matshan'wini ya 14 ku ve advert a yi te 13 and above se xivutiso lexi xi va ka koho ka meakatiko mun'wana na mun'wana na vatswari ka vana va le mpikaniso i ku the very same teacher loyi ku vulavuliwaka hi yena i tirhile ka ti-temporary post kwala mpikaniso a hakeriwa hi department i na personal number sweswi se ku nga permanent position swi ta njhani a nga qacheki na koho loko department yi vone ku na problem a nga qacheki why va nga vuyanga ka yehe kumbe ka principal va mi informa ku a wu qacheki xivangelo lexi na lexi va sukanga yena a ya khwira hi ku muholo a ndi wu kumi ku endleka yini se ku ri koho ku kumeka ka nhlamulo se mi ehleketa ku nga va ku ri na yini la ndo hleketa ku hi mavonelo ya mehe ndo hleketa ku district director andri loyi a nga sayina the offer letter a nga ha ri kona ka district se i le ka provincial level
kuna district director mun'wanyani loyi a nga nghena a nga le ku acteni u endle ti-commitments loko hi endle follow up a promisa ku ku ta endleka leswi na leswi turn around time vhiki ri nge heli ku nga hlamuriwanga but still a ku na nhlamulo up until se ku nghenelela vuhosi na ku ri concern ya ku xikolo xi pfariwile se hi vhiki ra vunharhu ku humelela yini ko district yi n'wi yi ta attenda a vatswari xikan'we na SGB leswi swi va ferisaka kusuka le va nga ko va ta attenda vatswari i yini na ene veri va tata namuntlha hi awara ya mbirhi namuntlha hi 2 o'clock va ri va le kuteni le Amashangana Tribal Authority mara na ko va ta hi mhaka ya ku tribal se va tsalele papila yi question ku why va nga hi xikolweni loko ku ri na problem district yi endla yini hi swona ivi swi teka hileswaku swi teka mavhiki manharhu ku va ku hetelela ku fika laha hi nga kona namuntlha ku ta i vhiki ra vunharhu ra le ka rona xikolo xi pfariwile hayi no ni mi twini yi ndzawulo leyiwani yi kahle yi dysfunctional ni mi twini buti wa mina khesini inkomu buti wa mina hileswaku ni vula ku okay xikolo ku na sekete leyi va principal swin'wana va hamba va kha va ku namuntlha ni hindza hi le sekete mindzuku ni hindza sekete leyi yi tsandzeka ku vona ku na xiphiqo a mpikaniso tin'hweti mavhiki manharhu mi tlele man tirhweni nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM ya amukeli lun'wana mingiseri lo nhlekani aye buthalanga mani minjani ipfukile minjani ipfukini lava ka department a va na ntiyiso loko va adverta poso ya vona va te ti-qualification a va talanga ku diploma or degree or masters vanhu va laha xikolweni va na vutsotsi ku na n'wana loyi a nga tshama a lava ku kuma ka ma-EA 2022 a nga qualifya va qacha n'wana grade 12 loyi a fanele a qualify wa degree a va mi qachanga so konisa kwalani ku na mixikaxika ka xikolo xa Pikanisi ene xikolo xa Pikanisi xi rhandza ngopfu na vana va basket mara principal a nga na ntiyiso na va ka education a va na ntiyiso swin'wana leswi nga kona swi la Morino a ya va suwa va n'wi nyike njhani appointment letter ya ku yese i thoriwile na and all along vera appointment letter i offer letter leswi swo hi nga tsakela ku nyika ntirho hi ta ku hakerisa leswi na leswi kambe loko lavisisa swin'wana loko u kuma swin'wana hi ta cancela offer letter leyi vutheti munhu loyi i khale va karhi va n'wi vitana a nga sungulanga tolo a nga sungulanga hi 17 ta February malembe laha hinkwavo va n'wi vitana a ta khomeka i ko n'wana loyi va nga hi kombaka ye va ku hi lweyi a nga feyili a va n'wi tshiki a tirha i ta upgrade hi ndlela a va n'wi tshiki makete xin'wana lexi nga ko butet xi boha xikolo xi siyiwi ku siyiwa va ka education ku siyiwa na lava nga adverta na SGB leyi nga sayina la a yi sayina yini hi ku adverta vo hi vonile a yi sayina yini lexi a yi sayina xona hina hi karhele ku tlangisiwa hi va ka education va rhenge va ku va ri masemana va tatisa a ti-mobile class va tisa swa ku bola sweswi nyana hi lava n'wana wa ka hina loyi a fanele a tirha a swi koteki ku a tirha a ya mapurasini a nga wu voni nkoka ku vana va hina fanele va hlohletela vadyondzi va fanele va dyondza ka mathicara ku ya lenyi forest ku thicha mani ndava a va lweni navelaka ku na masiku n'wana ni famba hi movha ku fana na van'wanyana va swi twisisa swa hi vava hina hi ku i munhu loyi hi mi tivaka a hi va na vuxaka mara hi ku loko hi ze tshama ni forest hi maxaka hinkwenu loko hi ka poso yeleyo a yi ve yi khanseriwa once ku nga ha ngheni munhu until loyi a ze a kuma a degree ya leyi va yi lavaka khesile botfet ni byeleni sesi mi nga si famba hi ku vona ka n'wina loko sweswi ku venge ku na nhlengeletano mi ta ya mi ya kota ku tisa tlhelo rero ku va swi twa ku tanihi vaaki mi khomeke ku biha njhani hi xiyimo lexi a butset ni nga va rhuketela swi nga ni tshama yo sesi swa titsamela ku ri ya leta va rhuketela kambe va twanani ku va ri yini makama va twa ku va ri yini vanhu okay va ri hi ku ya hi tatana Samu va vula kahle va ku REQV 13 a ya ha ringanelangi ku va yi tirha ka grade R hi ku ya hi ene swi twala swi ri swa khale na 2008 khale ngopfu se va absorbe vanhu se loko ri va absorba ti-ECD centers mi ndla yini hi vanhu lava mi nga va absorba hi ku loko mi kuma absorba mi teka hinkwaswo swi nga koho ivi loko se mi swi tekile mi kota ku vona ku mi va pfunapfuna njhani ku ta endleka yini
a hi ku timingisela mina 0860002543 a hi tweni kun'wana yi ri yini loko ku ri ku hi ha ri ya leyi mhaka hi ta twa yena loko ku ri ku yin'wana hi ta twa yena nhlekani ni mi amukerile ka Munghana Lonene FM nhlekani swi twala ku nga si va na munhu la ndlela yeleyo ya i kona se nhlekani Aye minjani? sesi wa mina hi pfukile minjhani Hi pfukile goodness nandzini kwalani forest na mina na n'wana kwale xikolweni xa Mpikaniso. ya Hi mutwini a karhi a vulavula hi Mr. Sambo. Se leswi a ni lava ku vutisa xona i ku kusukela namuntlha a va swi tiva swa ku i yini swi nga famba wrong hi ku sweswi hi na 3 weeks vana va hina va nga yi xikolweni mara ye u hlamule leswaku wa hala ku ya lavisisa ku ri i yini swi nga famba wrong. Se swi vula swoho swa ku la ka department leyi swilo a swi fambi kahle a va fanekele se va swi tiva ku ri hi kwini swi nga famba wrong hi siku ra namuntlha. hi laha hi nga kona na mina na n'wina hi le ka group yin'we ya ku hi mpela se ku hela mavhiki manharhu ku na sekete leyi xikolo lexi welaka ka yoho laha a swi fanele se swi kha swi tiveka ku sukusela mavhiki lama ku na xiphiqo xa yini kambe a va se swi tiva a va swi tiva swi komba swoho swa ku a va landzelerisi loko vanhu mi va qachile va tirha ka department a ni mi fanekele mi landzelerisa se loko voho va ku va ha ta lavisisa ma swi vona swa ku na vo va le munyameni se a swi tshamisekanga swi lava lunghisa department ya vona a yi tshamisekanga ene swi hi twisa ku vava hi ku vana va hina va tshame 3 weeks hinkwayo vo tshama kaya va salele ndzhaku na hina vatswari hi twa ku vava hi swona a swi tshamisekanga a va swi lunghisi inkomo good pet sesi wa mina ni mi khensile hlayisekani danki inkomo 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makoma ndlela kha ku haxela twi hi xitsonga xa nhlawulo ku sungula nhlekani lowu a hi twi ku hetisa tlhelo ra wena hi ndlela yi eka mhaka leyi nge le ku buleni hi yona 0860002543 a hi amukeleni lowu mingiseri hi twa ku ye angula kwini nhlekani a ku na munhu kambe i xiyimo xo tika swinene lexi hi nge le ku langutana na xona hi ndlela yaleyo i timhaka leti ti nge le ku tikeni ti nge le ku tikeni swinene ngopfungopfu loko hi kha hi langute ka ku hetelela ku va na xiyimo lexi a hi amukeleni n'wana mingiseri loyi nhlekani aye butsalanga minjani hi pfukile minjhani pfuke ndi xikala vito na me kwala New Forest me ni la ku vutisa la loko va ka a nga qacheki ku ve ti-qualification ta ku sungula a ti lave diploma a ni ri bera ku ndleke xihoxo ku endleke xihoxo xo sungula hi muyisesi loyi na a ndzi va fanele va lunghise khale loko ku i xihoxo veri ku ndleke xihoxo ka xinavetiso lexiwa kumbe n'wina mi tiva van'wani va nga a va fanele va lunghise before loko ku i xihoxo a va n'wi qacha a tirha va lunghisa swihoxo swa vona kambe va ta n'wi qachisa ku yini hi ku veri system yi nge pfumeli a yi nge pfumeli a ku na nkinga swi ri loko swi ri ku a swi pfumeli principal must fall hayi a n'wi laxi i fela yini hi ku i fela ku i sesi wa n'we kumbe boti wa n'we i sesi kumbe boti loyi hi vulavulaka yena so i fela ku sesi wa n'we a nga na swilaveko leswi lavekaka i na swoho loko ri ku a va lave ku lunghisa a fanele va lunghise before swilo swi onhaka malunghiselo ya kona ku ta ku ri ku yini ku tivisa ku lawani ku laveka munhu loyi a nga na leswi a va fanele va lunghise before se mi hleketelela ku yini la mi hleketelela ku nga ku humelele un'wana a nga na degree se va ku heyi a swa hi nghenisa loyi sweswo ku na swin'wana hleketelela sweswo hikokwalaho ka yini mi hleketelela sweswo nkarhi wun'wana poso leyi already va yi xavisile va dye mali leyi va laka ku hoxa ye wa degree se vana van'we va le ku dyondzeni ka xikalavito la xikolweni va xavisa tiposo la xikolweni xavisa tiposo xexo xihoxo loko la ku boxa swihundla a va qachisesi wa hina a tirha va saka ku hi boxa swihundla swa ka swi nga hi lavi loko va la hi swi boxa hi ta swi boxa swihundla leswi ku na nhlengeletano namuntlha hi awara ya 2 mi ta a New Forest le a Maxangani tribal authority yana ni mi ya va byela ni la ta twa nhlamulo mi ndzi mi ni fonela mi ni byela ku mi kume va byela swa principal must fall a chiki xitulwini a pfulela van'wani va nghena lava nga ta fambisa xikolo hi ntiyiso ni mi twilisisi wa mina khensi ayi
ya hela ni nga swi twisiseki ku xi phunyuke njhani xi pfutapfute njhani xinavetiso lexi ni rhumeriwile hi xexi xi pfutapfute njhani xinavetiso lexi xi za xi fika laha vanhu va ze va ku va shortlistiwa va tlhela va thoriwa ku va kha va nga ringanelangi va nyikiwa na offer kumbe hi lava n'winyi wa timhaka va hayi n'winyi wa timhaka hi n'wi tshikini a nga vulavuli n'winyi wa timhaka hi lava a ha famba na vuxaka bya kahle na ndzawulo ma n'wi vona a fambi na timhaka ta yena va ta n'wi yisa na le xikolweni ku ya hi leswi va nge va ta ringeta ku n'wi nghenisa ka ti-program ti nga koho ku ta fikisa REQV 14 sweswiya swa ku taniya kambe xivutiso ku ta va ku lava nga ndla swihoxo ku ndleka yini hi vona loko a ku ri mina ni ta ku hlongolana vanhu valava hikuva huwa hi switwi swa vanhu kambe hambiswiritano mingisiro Munghana Lonene FM awara ya n'we henhla ka nhloko a hi kumeni mahungu ya misava hi lawa hetiseriwa vona hi mfundhisi Hlulani Fanuel Magayisa hi va hetiselaka mahungu walawo hi ndlela yo yeleyo katika laha handle la a hi tweneni ku we u angula u ku yini eka mhaka yo yoleyo kambe sweswi ya ndzhaku ka ku twa mahungu ya misava na Hlulani Fanuel Magayisa Nkowankowa ngiyana lekapani uyikuma kahle eka 92.6 FM Munghana Lonene rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi Botpet na muhumelerisi mhaka ya New Forest yi simple a va n'wi kachi for temporal a karhi a endla leswi a ka a swi hlamusela Mr. Sambo kwalani undergrad ti va ti vula diploma ti lavekaka leyi a university a karhi a tirha a ni yi tirheni nkarhi wo leha a ri temporal a va n'wi tika ri temporal a tirha a karhi a tsala xikambelo swa swin'wana swa kona a karhi a tirha kwalaha xikolweni va nga n'wi susi hikuva vaakatiko va n'wi lava ene muakatiko wa kwalaha tikweni rolero swi kahle ku hluvuka tiko hikuva ku kachiwa mudyondzisi yaloye va right mi nga n'wi byeli munhu nkarhi for long time ka ku tata dyondzisi tata loko u xota vanhu loko mi vitana yena loko u xota vanhu mi vitana yena swi ku na mixikaxikanyana ku na nyoka hansi ka tafula Botpet ku na nyoka hansi ka tafula laha hansi ka tafula ku na chicken fish yi fambaka hansi ka tafula remember ni nga kwala ka bota Giyani Botpet mina ni ta vulavula hi hala Soweto laha ni kumekaka kona enkarhini wa sweswi hi ku vona ka mina ku ri ti-service delivery ti nga fambi kahle xo sungula i ku na vanhu lava va hi tirhelaka i vanhu lava va nga tiviki mintirho ya vona xin'wanyana xivangelo xikulukumba ngopfu i mhaka ya swilo swa mahala government yi tshembise vanhu swilo swa mahala ku ri yi ta endlela vanhu mahala kasi loko a ku hakeriwa ti-rent ku va strictly munhu a fanele a kha a swi tiva ku n'hweti yin'wana na yin'wana u fanele a hakela rent hi ku vona ka mina service delivery a yi ta famba kahle se government ya hina hi ku yona yi lava ta tshama a xitulwini waya se yi tshembisa vanhu swilo swa mahala loko swi fanele ku vanhu va hakela swo hakela ya chuha ku ya ka vanhu ku ri yi va byela ku ri vanhu va hakela hi ku yi lava ti-vote se as long nga ha ri na government yo njeha leyi lavaka ku tshama aphaweni for waya na vanhu va nga hakeli ku ta hlakala hi ku vona ka mina Botpet inhlekani Botpet na muhumelerisi la ku vulavula leyi ya mapatu la switandini swo la siku rin'wana mi lahlekanyana hala a Jamela hala ka Khosotuba mi nghena hi hala ti-RDP leti ti nga le patwini le mi nghena mi ku mi lava ku ya ka N'wamahwayi na Tana West mi ni byela ku leswi mi swi vona ku hala strateni movha ya n'wina mi ta yi siya I think ku hala ti-RDP mi ta woka mi ta hala ka N'wamahwayi na le Tana West hi milenge leswi strata swa ku a swi tsakisi even though mukhanselara wa swi vona hambi movha yena yi khuhla hansi mara a nga na mhaka na swona inkomu la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona enongora ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela emakumeme ikhume n'we timinete ntsena ku bilawara ya n'we nhlekani lowu mingiseri wa Munghana Lonene FM banda ra African National Congress a Limpopo ri le ku yini mahlweni na tinhlengeletano ta ku hlawula vurhangeri eka swifundzatsongo hi ndlela yoyoleyo mi ta tsundzuka ku a khale ngopfu vembe yi nghenile
ta tsundzuka ku a hi khale ngopfu Norman Mashavani na yo yi nghenile sweswiwani hi lawani hi la ku twa ku lavo va nga kona la ku nga na buti Adolf Rapetswa ku nga va ku ri swi ka swi famba njhani tlhelo ra xifundzantsongo xa vona kambe ve ri mani vito ra xifundzantsongo xa vona hi ndlela yaleyo hi ku vona ve le eka xifundzantsongo hi ku ya hi mepe wa Limpopo i Capricorn kambe vo va na vito ve nge ri hi le Peter Mokaba hi ndlela yaleyo se buti Adolf hi va nga ta hi pfuna ku twisisa ku kahle ya sungula conference leya namuntlha kumbe ku endleka yini na buti Adolf, good afternoon and welcome to Munghana Lonene FM. Nhlekani? Thanks, Mr. Matebula, for having me, and evening to the, afternoon to the listeners. You have a very popular surname. Are you related? To Ntate Paul. We know each other. I think the ancestors might know better. Oh, okay. Peter Mokaba, regional conference was postponed indefinitely some weeks back, and fortunate enough, it's like it's convening again. Let's start there. Are you ready to start as the ANC for the Peter Mokaba region today? Yes, thanks very much. As you have heard, the provincial secretary yesterday when he was briefing the media, he really indicated that we are ready to proceed with conference. Based on what he has said yesterday, was that the conference should start at 1 o'clock today. The conference could not start at 1 o'clock because there were other comrades, I think 5 comrades who took the ANC to court. They sought an interim order at the court, and the matter is to be heard at 2 o'clock. So that will obviously change the start time of the conference. But the delegates have successfully registered. They have the text in their hands. That we're just waiting to start with the conference. Are you privy though to what could be at the point of contention with regard to the issues that have been taken to court? Yes, these comrades are complaining about the outstanding verdict, but they are awaiting for it as a result of the disputes and the appeals they lodged with both the Provincial Dispute Resolution Committee and the National Dispute Resolution Committee. However, we are surprised as to why do they run to the courts, because in his media address, Provincial Secretary yesterday indicated that the conference would start immediately after all internal organizational processes have been concluded, meaning the processes to adjudicate over disputes. So it was quite a surprise why would people rush to the courts without even to await such communication from these committees that I've spoken about. And what are the disputes all about? What are they disputing? The disputes vary from branch to branch. I may not be privy to what exactly are they disputing about, because we know what happens at DGMs. You may find or there are those who are complaining about the counting of votes when you are electing delegates. Others will complain that we do not know of this meeting. So I may not know exactly the content of the nature of the disputes, but there are disputes, and the disputes have received attention. Just that this one decided to become ill-disciplined, disregard organizational processes, and run to the courts yesterday, last night, without awaiting the outcomes of their disputes this morning, as correctly communicated by the provincial secretary. Eluri Ntate Rapetswa, can you help us understand what happened when the initial conference collapsed and the announcement or thereof, which said the conference has been postponed indefinitely, and what was happening in between then and yesterday when it was then agreed that the conference will resume today? Exactly why we have postponed conference. That is a good question. The conference was postponed 2 times. Yes. The first time, in fact 3 times. The first time it was when the Provincial Dispute Resolution Committee was not done with dealing with the disputes from branches, with the appeals from branches.
Well, we thought that we would not need to disadvantage any member of the organization. Let's rather postpone the conference. And we then postponed from the 9th to the 11th of May. And we have communicated to the PS, Provincial Secretary, that he speaks to the committee in the province dealing with disputes to fast-track the dispute so that the conference could sit. The PS indeed did that, but still, the PDRC could not finalize on the disputes. As to why, we do not know even to date. We postponed the conference yet again to this past weekend. Yeah. This past weekend, we were told, we also returned to the Secretary General of the African National Congress, and he responded by a letter which he directed to the NDRC to finalize the appeals to allow the conference to take place this past weekend. Still, the NDRC could not finalize its work. So we are worried as to who is trying to delay the conference. Is it the nature of the disputes? Are they so difficult that they cannot be concluded on time? But we are happy that yesterday the provincial secretary has highlighted this fact that we cannot, people cannot just hold conference at random with an ending dispute resolution process. So we believe that now I can tell you that all the disputes have been finalized. The report is with the region and the province, and there is a meeting to finalize all those minor preparations of comrades who could not register because their matters were at the dispute level. Now they are registering and the conference should start. So you are not afraid that maybe whatever that they are seeking from courts today at 2 might affect the very sitting of this conference? Well, the ANC is an organization which subscribes to the rule of law. We are quite confident that the legal representatives of the African National Congress will emerge, because what these people are crying foul about is what they became impatient. They had only a few hours to wait between last night and this morning to find out if their appeals have been attended to. So we believe that there is no case there, but we truly respect the rule of law and we operate within the Constitution of South Africa. We will await the court and will proceed based on the ruling of the court. So as we conclude that, Rapetso, someone was saying yesterday when we were listening to the provincial secretary, there was some form of violence outside. Some cars were damaged and stuff like that. Is it true, or is it just a story that's being made up? There was no violence at all. After we concluded the media briefing, one comrade of the ANC said that his car tires were punctured, and it looked deliberate because it appeared to be a stab. They were stabbed, those tires, deflated like that. So we couldn't find the perpetrator, but we have asked security at the Polokwane Council chamber to go and check at the cameras if they cannot find the person who would have done that. As to now, no one has seen anybody, but we believe that this culprit will be found and brought to book. We do not encourage political intolerance. We want everybody to respect anyone's position or preference in terms of the leadership that is to emerge. But we do not want to quickly rush and say this was politically motivated, because the acts of criminality are acts of criminality. Until we find the person responsible, it is then we'll make that determination. Dr. Rapetso, we wish you good luck in the commencement of the regional conference, and in an event that it commences, we would want to speak to you after the finalization of the conference to find out how the conference would have transpired. Otherwise, enjoy what is left of your minutes before you go to court. Thanks very much. Also enjoy the rest of your position of the conference to find out how the conference would have transpired. Otherwise, enjoy what is left of your minutes before you go to court. Thanks very much. Also enjoy the rest of your day.
Okay, ntate Adolf Rapeto lava hi bula na vona kusuka ka ANC Peter Mokaba region leyi tshamaka hey katika kate leswa vugevenga vhele ni vulavula ku mina zawo kuva ku ri yini lexi tlhavako ho xicrewdriver mukwana xilo xo tontswa leswi talaka ku vuriwa a khoto va tala ku a va vuli ku munhu tirhise mukwana kumbe va ri i tirhise xi xo tontswa se un'wana wa macomrade va ri i tlhaveriwe mathayere tolo hi laha se i swi vonaka ku ya mara n'wina mi nga kwala ndzeni man ka organization a ni kanina ku bolana a hi lave ku rhurhela tatana kumbe hosi Madaji va kombisa ku ni le ku tsutsumatsumeni khalanga mani na swi lava ku ta vulavula ka nongonoko wukulu la Limpopo wa Afrika wa vulavula kambe hayi a swi koteki la hey ni le ku lunghiseni sweswi swa conference ku hayi lunghisana ku mi heti mi ta hi ta bula mi ta kota ku hi byela kasi i ncini xi ndlaku ku fane ku va na timhaka ta ku van'wani va ku hi ndlela yaleyo i nga ri moya wa ku swi na mhaka ke loko ku ve mina ni ngheni hayi va lava nga ta va ya tirha va ta ya va ya tirha a kona moya wolowo se leswi a hi ka hi bula hi swona na tatana Rapeto eka nhlekani lowu hi twa ku va kha va kombisa hi laha swilo leswi nga famba kumbe swi fambaka koho loko hi kha hi languteka timhaka ta nhlengeletano leya ya ku hlawula vurhangeri yi nga ta endleka laha a Peter Mokaba New Peter Mokaba Stadium ka masiku ya lama yi nga kunguhatiwa wona ya nharhu ku twa ku va ta fambisa ku yini va hlawula na vurhangeri hi ndlela yaleyo na ku vurhangeri bya ta ku tshame ku va na xinavetiso xin'wana xa fole xi vula hi timhaka ta ku fashion yi fika yi tlhela yi hundza ene ni twa ku ri kumba loyi a endla xinavetiso loyi xi ya a tshama hala ka Malamulele a ni tivi hambi swi na ntiyiso ku fika kwihi xifundhantsongo xa Malamulele i khale ka Giyani kambe mhaka nkulu laha ni lava yo hundzisa hi ku hikokwalaho ka yini u ngeti van'wani va swi lava ku hikuva laha ku nga heriki na ku va swi fika njhani ka swiyimo swa muxaka wolowo se hi ta twa n'wehe loko mi kha mi nghena mi vulavula mi tisa min'wangulo ya n'wehe yi mane hundza hi laha loko se ni vuya ni ta mi hetisela ti-voice note letiya mi nga ni rhumela ivi se hi ta twa ku mi langutela yini ka mpimanyeto loko a vulavula hi ku langutela ka mpimanyeto mi nga rivali loko yi ku khume timinete ku nga si ba awara ya 2 hi ta kuma mahungu ya misava ya awara ya 2 leswaku 3.0 yi ta kota ku sungula kahle henhla ka nhloko hi twa ku yo yi famba njhani ivi kusuka kwalaho ku ta sungula hoyi ya ku muhunguti a va fanele va endla tihakela Afrika wa vulavula yi kona ku ta korhokela wena hina hi rito eka lava ri pfumalaka Afrika wa vulavula awa hi tshile budget ya ministara mara lexi vavaka i ku budget leyi a ya hina swisiwana bukpete ya vanhu va ku fuma loko mo yi languta kahle ka xilo lexi nga ni vava hinkwaswo ka budget ka swilo leswi nga swi vulavula hinkwaswo lexi nga ni karhata ngopfu i ku va ya tshama va vulavula ku va va lunghisa budget leya va nga yi onha siku leriya va nga hi wastela mali va nga endli nchumu swantswa loko va ya vuya va thuse 20 rand ya vakhalabye na vakhegula because minister u vurile ku ye ka last budget a va budgeteli 150 per month leya a yi ngeterile but sweswiwa va vone nga ku swantswa ka swilo hinkwaswo va vuya va va susele 20 rand a ku nga ri na kun'wanyani lava fanele va ya va lunghisa kona ku va swilo swa vona swi tshamiseka ku va leswi va swi lavisaka swona vona nga ku 20 rand leya ya ku va va tekela vakhalabye na vakhegula i xilo lexi nga ta endla budget ya vona yi tshamiseka yi va right tanana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula hlayisa kutani u tiwinela movha hi Spar vona na nkateko wo wina yin'we ya 50 wa ti-100 grand i10 sedan xava ximakiwa xin'wana na xin'wana lexi nga nghenela kutani u swipe rewards card ra wena ku nghenela kuma 400 gram cool baked beans in tomato sauce xava letimbirhi hi 30 rand u hlayisa 6 rand kumbe 5 kg Spar frozen mixed chicken portions hi 189 rand 99 u hlayisa 47 rand mintsengo leyi yi kumeka ku ya fikela hi ti 8 June loko xitoko xa ha kumeka ku na swipimelo la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona
nkandziyiso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi lexini khalanga na muhumelerisi khalanga leswi vulavuriwaka kwalano ka hi nkulukumba yaloye Sam u vulavula ku ha swona swa swivulavula a nga u vulavula mavunwa i mavunwa la vulavulaka swona vanhu va lava ku thola maxaka ya vona u longhisa xaka ra yena nkulukumba yaloye a fa va n'wi thola u qualify ngopfu munhu yaloye hambileswi munhu a nga n'wi tiveki mara wa swi twa ku leswi o ti lumaluma loko a vulavula kwalano nkulukumba yaloye ku vo chava ku n'wi thola munhu yaloye va chava ku n'wi thola va lava ku nghenisa maxaka ya vona a swi kona mi n'wi vutisa swivutiso swa kahle ngopfu wa va nga n'wi tholi munhu yaloye va n'wi hoxa ntirhweni va la koxa maxaka ya vona va nga koti ku dyondzisa lomu eswikolweni lomu hi vo va hetelelaka na swikolo vanhu vo fana na valava u dlaya swikolo nkulukumba yaloye a ku na ntiyiso ya swi vulavulaka kwalano khalanga a ku na ntiyiso hinkwayo mavunwa ngopfu vo n'wi pfalela handle nkulukumba yaloye va swi vona ku u ta nyalusa muti wa ka vona mo vona swa ku i xisiwana nkulukumba yaloye se chaya loko a nga ta fuma ku tlula yena hayi khalanga vanhu lava va hi dlaya ka tekaya va hi dlaya vanhu varhangeli va nga koho swiswana inhlikani Brapet mhaka liya ya le xikolweni xa le Mpikaniso yi komba yi ri na xitumbelelani hambiloko ni nga tivi ku xitumbelelani xa koho hi xini xa koho mara xo xitumbelelani Brapet xi koho va nga advertise poso va tlhela va ya ka ti-short listing va tlhela va ya ka ti-interview va nga xi voni ku ku na xihoxo vo va lava degree a va lavi diploma mara va nga swi voni munhu a tlha a thoriwa endzhaku ka loko a thoriwini a tirhini tin'hweti tinharhu loko a vona ku a nga holeriwi a lava ku tiva ku hi mhaka yini se mhaka yi kota ku humelela swa ku we u na diploma and a hi lavi diploma hi lava degree hi Brapet laha ku na xitumbelelani education a yi lunghisi timhaka ta voho vana va xikolo xa le Mpikaniso va kota ku vuyela xikolweni va ya hey ya kule ku tikeni kule ku ni twa n'waka nkulukumba a nkulukumba munhu loyi vulavulaka yena kambe hambi swi ri tani mi tisile tlhelo ra n'we ni vula hi tlhelo ra seketelo ku a nyikiwe ntirho wa yena van'wani veri minkama yin'wani poso ya ndliwa va ku khalanga va sungula va vutisa we i lava ku nghena va lava ku we ku i na ti-qualifications ta njhani iva ku khalanga va humesa ku ni tshame ni attenda course yin'wana ya swin'wana swa AIDS hala wana humesa paper a wu na qualification no kahle hi mpfuka ni pasa hanyani thoma hanyani nkozana so okay qualifications vula ku hava wena wo va na matric okay se vandla xinavetiso va ku ku laveka vatirhi ku laveka mutirhi loyiwani i fanele a va a ri na matric ku ya henhla phela ku za ku matric ku ya henhla va ku hoxina wena kwala ani se ivi ku ndliwa advert ivi pass se kumbexana na liya a endlisiwa sweswi va ku diploma ku ya henhla va ri na ku tshemba ku swa diploma swa ha ta tirha kasi a swa ha tirhi heyi ya ka tika kambe hi twa nomango emisava ya awara yambirhi lawa hi nga ta ya kuma hi 10 minute ku nga si ba awara yambirhi ya ta ya yimise ku yini u yi kuma kahle eka 92.6 FM Munghana Lonene FM Makombandlela sweswo mingisero Munghana Lonene FM na ku Africa wa vulavula ai gimeteni hi WhatsApp leyiwani hi ku leyi na gumeta yo rhumela nkandziyiso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi Brapet na muhumelerisi la ku vulavula leyi ya mapatu la switandini swo la siku rin'wana mi lahlekanyana hala a Jamela hala ka Khosotuba mi nghena hi hala ti-RDP leti ti nga le patwini le mi nghena mi kumela ku ya ka N'wamahwayi na Tana West mi byela ku leswi mi swi vona ku hala strateni movha ya n'wina mi ta yi siya I think ku hala ti-RDP mi ta woka mi ta hala ka N'wamahwayi na le Tana West hi milenge le strata swa ka swi tsakisi even though mukhanselara wa swi vona hambi movha yena yi khuhla hansi mara a nga na mhaka na swona inkomu ai ka N'wamahwayi na Tana West hawu Tana West ijana mi fika njhani vona ka Tana West na ri Tana West ai
ingati na munhu. Oh okay, tani riwexe. Kama msirutana 0860002543 hi buleni va ka yena holobye Enoch Godongwana va fikini le ka huvo ya endla milawu va economic freedom fighters tanihi ntolovelo lavaya va nghena na vona va ri ku cineni ni vona na nkulu wa munhu ka vanhu lavaya nkulukumba Carl Niehaus ya va le ku ti cineleni va ti tsakerile mani va mbale Jewish yaliya ya vo yo ndla ku va vonaka va mbale swimbalo sweswiya swa ku tshuka hi vona ku vona sweswiya na ku vona holobye Enoch Godongwana va nghena se va tshamisekile vanhu lavaya ngomiri yini 0860002543 timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga na tona a hi ti tweneni mi nga rivala ku tindlela hinkwato kongoma a pushback rich vhiki leri taka ai mativana a hi amukeleni lowu mingiseri nhlekani Inhlekani tatana Pete Mpfukile. Papa mina hi Pfukeni n'wina minjhani? Hi Pfukile Ntshambadlele. Aye bot. Anleka Saitra Forest Hill xikolo. Mara ndzi na ku vulavula hi letter of offer ne. Yeah. Letter of offer it's a legal binding document. Leyi loko ni twa mi vutisa muvulavuleri wa department va vutise ku ta humelela yini ntirho va ku ri no. Yi vula ntsena ku ri loko ho kuma swin'wana leswi i nga ka ku i nga swi mentionangiku hi nga terminate contract. So a hi mutlachi a nga va byela ku i na xo karhi lexi va nga tshikaka ku a nga na xona. I advert leyi nga ka yi nga vulavisaneni ku na leswi va lavaka swona as a department. Yeah. Leswi swi vulaka ku ri question leyi n'we mi nga hi vutisa ku na problem ka department a yi ri ntiyiso mara muvulavuleri a va yi hlamulanga va yi hlamulele in a sense of ku yimela department mara va nga kongomisi hi vana njhani breakdown ya the person le a advertiser ku post a nga swi tivi ku swi laveka sweswo ku na problem. That's a serious problem. So mutlachiwa a nga ngheni ka helo i failure ya administration ya xikolo na department. Loko ku ri for example antivi ngopfu mhaka le xikolweni nga mi tiva better loko ku ri ku xikolo lexi nga advertiser post xi advertise ka content tihi va ti kuma kwini ku these are the basic requirements loko ri department a yi na connection kwalaho. So ku na breakdown yikulukumba ngopfu se lexi nga kona hi lexiwa va hava right yo terminate contract va isala vona va department. Why ni ku va hava right na it's a legal binding document. Loyi a nga tlachiwa a ku na leswi a nga swi produsanga ku leswi a va lava swona. I va kombisile ku qualification leyi n'wa mi lava yona as per advert hi leyiwa. Se va boheka ku va va n'wi tlacha irrespective of system yi ta va kick off whatever the case is. Someone need to override the system here because it's a legal binding document. Aningo very high REQV level 13 aya pfumeleriwi ku laveka 14 se va fane va ndisa ku yini la hiku a ku hold you loyi a nga advertiser post a ku pani chulanga ka nga va ku wrong mtlachiwe onikwila se loko ku ri ku sweswi ku hold wa vanhu ku many believe ku I hold the department responsible because vula ku yona yi ndla njhani ku yi nga mandate vanhu lava nga xikolweni ku guys aka hina ku cinca la yes our changes because this is a sensitive change. Yeah. Yi ta njhani ku a sensitive change leyi nga costa ku department yi nga communicate na vanhu lava nga xikolweni na va ri na SGB. Does it make sense? Na ku loko ka mitholo loko se mi sungula ku thola mi sungula ku tshemele ka nguva yo navetisa tiposo na yinini lava va HR va ta ndla ti-workshop va tsundzuxa vanhu ku loko mi kha mi thola mi languta leswi nawu cincile laha wu ndlisa leswi laha se hi hundzile hi lava leswi ma swi vona sweswiya swa ku taniya. That's why ku mbalavuleri va lahlekile because va hi leswi ni nga tile ku loko ni nga swi twisanga kahle va ringete ku lava ku differentiate a letter of offer na contract of employment. Yeah. Swa fana swilo swa swimbirhi swi legal hinkwaswo. So loko ku ri ku mi ze mi ndla a letter of offer ivi mi hlamuseta ku ri loko ho ya kuma swin'wana hi nga terminate loko ku ri ku munhu yaloyo a loko a mi hembela a hi nge for example loko ka ni ku va ku ntshani u na criminal offense ni ku no ivi ku ya ndliwa
vulavisisi kuma ku ntlhanu impela eka criminal office ni hembele department va na right to terminate contract ya mehe so lo a tlachiwaku i hembele department na the answer is no va boheka ku n'wi khipha loko a no n'wi tiva ni to n'wi fonela ni n'wi please kombela ku ndla something mara in a first ku kuna mi vutisa xivutiso xa ku kuna sweswi vona ni vutisa i vhiki ra vunharhu i vhiki ra vunharhu ne mina va n'wi byela ku department a yi ri kwini la hi swona ni nga vutisa ku department yi na second office leyi monitoraka swikolo kambe ku na xikolo xin'wana se xi nga heta mavhiki manharhu ku nga ri ku yiweni xikolweni a nchumu matani nambe xivutiso xin'wana mi xi vutisaka ku na un'wana a nga ri ku tleni ntirho wa swona this is true a hi holdeni lo a nga lavi ku ntirho wa yena kahle straight a ni tivi letter of offer ya state ntirho ngoti letter of offer ta private mara ni believe ku content ya fana a ku nge vi na ku cinca ku leyiwa yi fanele yimisa ku loko mi ze mi nyika munhu letter of offer swi lava ku ti-basics butpet ti ndliwile so loko mi ze mi kota ku ndla ti-basics mi ku letter of offer leswi mi nga ta sala mi ya swi kuma ku ngo va leswiyani leswi mi kuma ku a mi kota ku swi kuma leswi mi nga ta vula ni swi state ka contract loko hi ntlhanu u kuma lexi mindzuku i kuma ku wena u nga byela ku hi ta terminate a va kumanga nchumu laha leswi va nga swi kuma hi leswi a swi ri irrelevant na mutlachiwa leswi va nga swi kuma i vusofa leswi i xihoxo leswi va nga swi endla hi swo va nga kuma swona a se a va tshike munhu a tirha ivi vona administrative wise va yi byela i the back office loko a nga ringaneli ku tirha le xikolweni hi mhaka ya swilaveko leswiya va vulavulaka hi swona a va n'wi laveli ntirho wun'wana na swilavelo leswi ku ya mahlweni a deploy kun'wana mi vutisa question yin'wana sweswiwani mi ku loko fine veri va ta n'wi hakela ni believe qualification yin'wana na yin'wana yi fambela na xikeli xo karhi va n'wi hakela hi rate yini he didn't answer ene kwala ka rate phela a ni ngo na swi tsundzuka loko hi meni sungula vuthicara a hi sayina kunene loko hi hola a va vilela ngopfu lava hetana swi kuma ku hina heta na qualification ya le henhlanyana se loko se ku tsariwa timali tsane ni ketsile ya butpeti fa iba la henhla voku xipata lexawa ku fika va a va mi feva department a va khiphi nkulukumba loyi leswi va swi vulaka yes it's fine ku va ta endla something mara mina lexi nga xi vulaka ku ndlela ku hi kota ku hi ya phambeni kahle a va teki swihoxo swa vona va nga terminate contract va n'wi deploya kun'wana until va za va kota ku lunghisa leswi va fanele va swi lunghisa swona va n'wi nyiketa high hope va nga dlayi munhu high blood please thank you good test khenseni swinene 0860002543 a ni swi rhandzi ku yima na muyingiseri mina ni yimana a ni lavi ku yima helo a ni mhani a ni le ka xiyimo xa ka xo yima kambe loko ku ndliwe xihoxo xi ndliwile loko mina sweswi wo ni rhume ku ni tele na malofo mambirhi ya brown ni ta ni marhwele ivi wo a ni te rin'we ro basa rin'we mana wa ngheri helo mina i te tela malofo mambirhi ya brown se xihoxo xi le ka mina xi le ka wehe a swi yela a hi tweneni loyi nhlekani butpete mi pfukile bota mina hi pfukile nguna minjhani na hi pfukile mata na mi navela la mi nga tshama kona hileswaku mi vona ka mi tshame ehofisini yin'wana hileswaku ku hle ku hileswaku ku rhulile hi le ka mitititi ni tshamisekile a ni ri ku yingiseleni then ni twakise hi xivulavulo xa ha ku hundza ku xa ha ku huma ku sweswi ma tiva eka panele ya interview a ku tshama munhu un'we and a ku qachi munhu un'we loko ku endliwa recommendation butpet ku recommenda vanhu va ku ringana 4 or 5 then hi laha nga ku maybe ku tekiwe xihoxo ku tekiwe xiboho ku va ku landzeriwe ni milawu leyi va nga ta va yi khomile ya ku fambisana na constitution yeleyo ya department ma swi vona so laha ku na problem because loko mi languta mhani lawa a va ri ku acteni kwalano ka position yeleyo position ya Department of Education it is sensitive positions letiya ku loko hi vulavula hi mudyondzisi hi vulavula hi munhu loyi ingaku u ya tshama u fanele a nghena hi swilaveko leswi nga helela a hi department a ko va any other department i sensitive department yi fana na swa nursing la nga ku a va lavi mistake munhu loyi u fanekele a dyondzisa u fanekele a va a helerile whether wa acta kumbe wa dyondzisa leswi minkarhi leyi a khale butpet a hi kuma mudyondzisi a ta hi xinkarhi na n'wi vona a ri koho 1 2 3 n'wi vona hi nga n'wi voni
so which means a swi komba ku munhu loyi a lo pfala ntsena a kumbe a tirha hi nkarhi nyana mara after loko ya huma position yeleyo hi ta n'wi vona se a ta va fika va full time va n'wi tivisa maka exikhongeleni kumbe mahlweni ka vana va xikolo ku ri mdyondzisi wa n'we wa thichara wa dyondzisa subject yo karhi hi loyi exivoko vito ra i mani wa ka mani loko hi languta kuma ku ri i khale munhu a karhi a ta acta laha why because munhu loyi u meet ti-requirements ta that particular positions se leswi nga humelela kwala xikolweni xelexo kahle ko va na ku swekiwa laha nga ku nkarhi wun'wana ku timhaka ta ku loko ku ve nkarhi wun'wana a va landzelela ku ya hi constitution leswi vurisaku so kumbe ku ve na ku cinca ka nawu wo karhi based on what the ladies requirements are a va fanekele va lo n'wi byela ku ri no wena you are no longer gonna be able to act on this position because of 1 2 3 4 5 so loko swi koteka hi kombela ku ya endla wa improve part yin'wana leyi lavaka konteni ka ti-requirements letin'wana toho nemetweni botome nemetweni leswaku yi ta hela hi ku vona ka n'wina mhaka leyi i tata makhwiri mata ku the way swi nga so vaakatiko ni sure ku ri ni ka meeting lowu nga ta khomiwa namuntlha u nge wa tshama wo helela kahle because xivulavulo xin'we xi ta corrupta meeting ta hangalaka unless va khoma meeting hi xi vona mara loko ku ri ku va indlu ta vaakatiko nena mi byela Bootpet mi ta vuya mundzuku mi hlamusela ku ri meeting lowa u corruptiwile kumbe vanhu va hangalakile without any agreement because vaakatiko va fed up va kwatile nemetweni bot nemetweni ketsile botome timinete ta 16 ntsena yi nga se ba awara ya mbirhi ni vona papa Penny va khome foni lava tanihi van'wana va vanhu lava va nga ka ntlawa lowa wa MKP lava nga le ka huvo ya endla milawu vona hi leswo loko vo ze va huma xikirinini loko ni ku ini va languta swo boha ni va tiva a ku hana ku ni hleketelela ni hayi lava ni va vonini se leswi ni lava ku byela swona ku se vanhu va fikile laha a holweni liya va akiyele Cape Town ni vula swirho swa huvo ya endla milawu ni vona holobye wa maphorisa hi lava va le ku hindzeni na vona va khome na foni kasi va holobye va khoma tifoni loko tshiki va fonela minkarhi yo to kuma va kumeki hi ndlela leyo kambe mufambisi wa nongonoko wa tiko xetleri wo khomela sesi nkuna TE T yimele Tsundukani E yimele Edith va fikile ve le ku lulamiseni na xipano xa vona lexi nga ta va xi kha xi vona leswaku va mi haxela nongonoko walowo thwi wa timhaka ta mpimanyeto 3.0 lowu nga ta tisiwa hi holobye Enoch Godongwana hi ndlela yeleyo a hi twaneni ku nga kuma un'wana mingiseri ke hi twa ku ye uri yini ka 0860002543 nongonoko i Africa wa vulavula ka Munghana Lonene FM inhlekani enhlekani Bootpet na vayingiseri minjhani na aye papa n'wina mi ri yini ni salele timinete tinharhu makwa Bootpet na va khoma ya leya department I think kuna problem hi department leyi ya education na Mpumalanga loko hi tlhelelanyana ndzhaku Bootpet department leyi hi vulavulaka hi yo department leyi ya ku xava ti-laptop namuntlha se hi le ka xiyimo lexi hi le ka xona ku nga thoriwa teacher a ri kala ku lava ku terminatiwa contract loko mi tlhelelanyana ndzhaku Bootpet loko mi tsundzuka ku na n'wana loyi a nga tshama ku nghena mali ya NSFAS by mistake ya akhawuntini ya yena n'wana loyi a voko ra nawu ri tirhini a vuya a sentesiwa chance ya ku hi ku i n'wana wa xikolo min'wo a ya xikolweni na ku dyondza then ku ta recover-iwa mali ya government loko a ta va a ri ku tirheni a nga nikiwanga but lava ti-laptop va nikiwe chance ku ri mali yi recover-iwa swi vava ngopfu future ya n'wana Bootpet yi ye mugodini hikuva chance a nga nikiwanga u le ku seveni ka xigwevo n'wana yaloyo hi vulavulaka hi yena hi ti-mistakes leti endlaku hi ti-administrator sweswiwani i administrator lava nga endla mistake hi ku ya hi muvulavuleli wa department but ku le ku panichiweni ka teachera leri hi vulavulaka hi rona Bootpet department ya lexi ya education eMpumalanga yi na problem leyikulu loko ku nga tekiwi magoza vana Mpumalanga va ha to hlupheka eka ntana ro Bootpet
ene swo ni le ku ringeteni ku va ku ringetiwa matshalatshala hinkwawo ku n'wi pfuna n'wana loyi kumbe na matshalatshala ya ringetiwile ya nga tirhi Buthati matshalatshala hi ku ya hi me a ya ringetiwanga ni na ku twisisa ka ku loko u nghene xikolo hi NSFAS va ku byela ku ri u na xikweleti loko u sungula ku tirha automatically va swi vona ku ri munhu loyi wa tirha va ta sungula ku rhumela emapapila ku ri u na xikweleti xa so lexi u fanekelaka u xi hakela so ni na ku tshemba na ku na n'wana loyi Buthati a fanekele a va a nyikiwile a chance yaleyo ya ku a yi mahlweni na tidyondzo ta yena mara loko se a ta va a humelerile va swi tiva ku ri loko a sungula ku tirha mali ya vona yi fanekele yi recover-riwa mara n'wana a nga nyikiwangi chance yaleyo Buthati lavan'wana va nga xava ti-laptop eMpumalanga Department of Education va nyikiwile a chance ya ku va kota ku hakela mali yaleyo swi vava ngopfu Buthati i kwini n'wana sweswiwani hi ku i n'wana a hi expect ku ri loko va ku nghene emali akhawuntini ya yena a nga yi tirhisi Buthati ntiyiso i n'wana yaloyi u ta yi tirhisa a ni yi tirhisi na he mara nga zanga yi tirhisa swa nchumu mani mami swi voni ku leswi a xavaxava swona yi tlhe mativa ka vavisetani khensini buti wa mina hlayisekani mani ku diye ku engeta a hi buleni nkarhi lowu taka inkomo ai khense hi laha swi tikomba ku ra ku i n'wana wa vona vana wena loko u tshamile va ku vandle xihoxo va hoxa mali no pela ri nga se pela i ta yi herile i ta kokule fu absolutamente nongonoko lowu a humelesiwe hi ncindani Eric Mawasi mina ni khalanga Pet Mathebo la hlangana na nongonoko lona kambe mundzuku kwala ka Munghana Lonene FM ku ta ku ravumune se hi ta va ka hi languta ku yi fambe njhani budget 3.0 leyi tisiwaka n'wina hi holobye wa swa timali Enoch Godongwana xandla xa vona i dokodela David Masonto mutshama xitulu wa komiti ya timhaka ta swa timali i dokodela Mkhacani Joseph Maswanganyi hi ndlela leyi mara nhlangano lonene mi tiphinani hi ya mahungu ya misava kambe hi nga se nghena kona a hi sunguleni hi hundza laha hambi ku ri